Mmuteɣ si laẓ. Zgelli d ak-nniɣ ma telluẓeḍ, tenniḍ-iyi-d xaṭi. Zgelli neɣ ur lluẓeɣ ara, tura lluẓeɣ. D acu akka tebɣiḍ tura nekkini ad m-d-iniɣ? Mačči d nekk d taɛebbuḍt-iw. Nniɣ-ak ṭṭef yiwen umkan teqqimeḍ alamma selkeɣ asya. Mayas! Acu wagi? Ah! Ɣliɣ! Ay ammas-iw! C'est rien, c'est rien! C'est rien, dayen, maɛlic. Ar tura ur ad i-d-ikcim a yemma, ar tura. Awah, cukkeɣ yella d acu yellan. Ncallah d lxir kan a yelli. D acu ara yili? Argaz akk ur d-nekcim ar tura. Cukkeɣ tella tin ala iẓer. Xic, ma tella tin ara iẓer s nnig yelli ḥebbu. Awah a yemma, awah, mačči d leɛwayed-is. Ahya lukan ad yili la iteffeɣ tayeḍ. Ah, d tiwaɣiyin kan ɣef ay tettxemmimeḍ. Ahat d laksida kan i yexdem deg ubrid. Wellah ar d ṣṣeḥ a yemma. Ḥemmleɣ-kem. Mwah, mwah, mwah. Wi d-qqar sekreḍ-id wakken ad ɣelqeɣ tawwurt. Aya, amek d tameṭṭut? Argaz zdat-i nekk ad kkreɣ ad ɣelqeɣ tawwurt. Dayen, semmeḥ-iyi, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ.